Halo, selamat datang di channel Kitchen Yafa. Kali ini saya akan membuat semur daging dan telur. Pertama-tama kita siapkan daging yang sudah dicuci dan telurnya kita rebus dulu. Biar tambah lezat bumbunya kita ulek guys, bawang merah, bawang putih, lada, kemiri, kayu manis, biji pala, atau bubuk pala. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ingat guys, subscribe itu gratis. Terima kasih yang selalu hadir dan memberikan dukungan ke channel Kitchen Yafa. Dan yang baru bergabung saya ucapkan selamat datang di channel Kitchen Yafa. Saya doakan semoga diberi umur panjang dan selalu dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa, amin. Lalu kita siapkan teflon dan masukkan minyak goreng. Lalu masukkan bumbu yang sudah ditumbuk tadi. Digoreng bumbunya sampai matang dan sampai wangi. Bumbu sudah matang, kita masukkan daging. Aduk terus ya guys sampai wangi. Kalau sudah wangi dikasih air. Cara buatnya sangat mudah dan gampang, silahkan dipraktekkan, semoga berhasil. Telurnya diaduk dulu guys biar kegoreng, dan masukkan garam, gula pasir, penyedap, pala bubuk, kecap. Lalu aduk dan dikasih air, lalu aduk lagi dan diamkan biar dagingnya empuk. Ini sudah matang, kita angkat. Hasilnya seperti ini guys. Ini dagingnya empuk dan lezat dan telurnya juga sangat lezat. Silahkan dicoba guys, semoga bermanfaat apa yang saya sajikan dan saya hidangkan. Dukung selalu guys channel Kitchen Yafa ini, tunggu video terbaru Kitchen Yafa. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih.